Dans un village paisible, vivait une jeune fille nommée Zala. Elle n'était pas comme les autres. Sa beauté était naturelle, mais c'était surtout sa gentillesse qui marquait les cœurs. Son sourire pouvait illuminer même les jours les plus sombres. Pourtant, derrière ce sourire se cachait une grande douleur. Zala avait perdu sa mère, alors qu'elle était encore enfant. Elle grandit seule avec son père, un homme aimant qui faisait de son mieux pour la protéger. Mais le destin frappa encore. Son père se remaria. Sa nouvelle épouse s'appelait Niara. Au début, Zala espérait trouver en elle une figure maternelle, quelqu'un qui l'aimerait, quelqu'un qui la protégerait. Mais Niara n'était pas cette personne. Dès le premier jour, elle vit Zala comme une menace. Sa propre fille ne pouvait égaler la grâce naturelle de Zala. Et chaque regard admiratif posé sur la jeune fille nourrissait une jalousie brûlante. Ce qui rendait Niara folle, c'était que Zala restait humble, jamais fière, toujours douce. Un jour, une grande nouvelle se répandit dans tout le royaume. Un bal royal allait avoir lieu. Le prince y serait présent pour choisir sa future épouse. Le cœur de Zala s'emballa. Pour la première fois depuis longtemps, elle osa rêver. Elle imaginait le palais, les lumières, la musique et surtout, une soirée loin de la cruauté de sa belle-mère. Mais lorsque Niara vit l'excitation dans ses yeux, son visage s'assombrit. « Toi, au bal royal ?» ricana-t-elle. « Tu crois vraiment que quelqu'un comme toi a sa place là-bas ?» Malgré la douleur, Zala ne céda pas. Elle voulait juste voir le palais, juste danser, juste se sentir libre. Alors Niara décida de la briser. Le lendemain, elle lui donna une liste interminable de corvées. Nettoyer, laver, récurer, cuisiner, une tâche impossible pour une seule journée. Mais Zala travailla sans relâche. Ses mains tremblaient, son dos la faisait souffrir. Pourtant, elle continua. Et lorsqu'elle termina enfin, l'espoir brillait encore dans ses yeux. Cette nuit-là, Niara passa à l'action. Pendant que Zala dormait, épuisée, Niara entra silencieusement dans sa chambre. Elle saisit ses longs cheveux et les coupa, mèche après mèche, sans remords, sans pitié. Au matin, le cri de Zala résonna dans toute la maison. Devant le miroir, elle découvrit l'horreur. Ses cheveux étaient détruits. Son rêve semblait anéanti. Niara se moqua d'elle, convaincue d'avoir gagné. Mais Zala n'était pas finie. En larmes, elle quitta la maison et se rendit chez Mama Lumo, la vieille femme sage du village. Après l'avoir écoutée, elle lui dit doucement « La beauté ne vit pas dans les cheveux, elle vit dans la force du cœur. » Ces mots réveillèrent quelque chose en Zala. Avec l'aide de Mama Lumo, elle coiffa ses cheveux courts avec élégance. Quand elle se regarda dans le miroir, elle ne vit plus une victime. Elle vit une femme forte. Le soir du bal, Zala entra dans le palais. Les murmures commencèrent, les moqueries aussi. Mais elle marcha la tête haute. Et soudain, le prince Djabari la remarqua. Parmi toutes les femmes richement parées, c'était elle qu'il regardait. Quand certains se moquèrent d'elle, le prince prit la parole. « Elle est la plus belle femme ici ce soir, car la vraie beauté se voit dans la manière dont on se tient face au monde. » Le silence tomba. Le prince invita Zala à danser. Et ensemble, ils illuminèrent la salle. À la fin de la danse, le prince déclara devant tous « Ce soir, j'ai trouvé plus que la beauté. J'ai trouvé la force, le courage et la gentillesse. » Puis, il se tourna vers Zala. « Veux-tu devenir ma femme ?» La salle explosa d'applaudissements. Niara, oubliée dans la foule, comprit qu'elle avait tout perdu. L'histoire de Zala se répandit dans tout le royaume. Elle devint un symbole pour tous ceux qui se sont un jour sentis insuffisants. Car Zala avait prouvé une chose essentielle.
La véritable beauté ne vient pas de l'apparence, mais de l'âme.